Al şu çek. Biraz daha zorlaştıralım mı? En zoru gelsin mi? Sevgili çocuklar, hoş geldiniz. 2 ve 3. Hızlan. Biraz daha. Helal ya. Senin için teşekkür ederim. Kendimi alkışlar.
Klibi o taraftan oluyor. Bakmak lazım değil mi? Kendi kafana göre gidemezsin. Oyuncak deriz, sonra yemek deriz. Bak bak yukarı kadar adamın yukarı çekiyorlar. Tamam. Bisikletin üstüne çıkacak adam. Sen var. Efendim? Siz rahatsınız değil mi orada? Fazla alkışlamazsın. Gösteriyor bu kadar. Ben sigortamla geçmemek için. Ne kadar güzel. Sigortam var. Ölünce hiçbir şey olmuyor. Allah'tan sigortam var. Minel. Minel. Buraya gel. Arkaya doğru yatıralım. Büyüksün ama sen. Biraz daha yatıralım. Biraz daha. Tamam. Biraz daha. Yatır. Korkma. Arkaya doğru yatıracağız. Arkaya yatırın siz, ben düşmem. Yatırmazsanız düşürüm. Tamam. Az arkaya yatır. Tamam. Bisikletten şimdi uzak duralım birazcık. Tekrar arkaya doğru yatır. Yatır arkaya, korkma. Yatır. Tamam. Ayaklarımızı çektik şimdi sadece. Öyle. Biraz bu tarafa. Tamam. Biraz bu tarafa. Biraz öne. Tamam. O zaman biraz bu tarafa. Tamam. Hep beraber. 3, 2, dur bırakma, yavaş. Tamam. Az böyle yatırabilir miyiz? Çok az. Levent abi. Görüşürüz. Hep beraber. 99. Tamam. Bırak deyince kaçın hocam, tamam mı? Biraz bu tarafa. Levent abi kaç ama arkaya dikkat et, olur mu? Sen sağa git. Abi sen de arkaya doğru git. Siz kendinizi kurtarın. Son. Hep beraber. 3, 2, 1. Come on. Şöyle bir elini kaldırın oraya, koskocaman. Koskocaman kaldırın. Hep beraber. Çok beğendim. Tekrar izlemek
kaldı. Tamam. Peki bugünün kahramanı kim? Hayır. Bir dakika. Şaşırtmaca sordum. Bugünün kahramanı...